Ya. Ada tinak-tinak walon ri sebari lampah ira. Kadi jukunge mabang layat pamargin Aji. Inggih, kadi jukunge malayar di tengahing samudra, mabar ikanang ombak pamargan Palungguh Ratu. Iya, gelis wus prapta marwantene. Ajahan pamargin Ratu sampun wenten iriki ring umahne Ida Dayu Berau. Suba kadi sunia ne jani. Dayu Berawi. Yeh, Dayu Berawi kita. Lur, kabinawa kawisayatan. Saja, saja, saja mawisesa, I Dewa. Iya, ki sira. Duh, bagus, Sudana. Lah, enak perang tanding lawaning. Nih, Ida Bagus Sujana, macan gadinge ditu di jagat bekul. Lakar mula mai mancutin kawisayan Ida. Ya. Iya, terus kita langsung ari kanang kawisésa. Gelung aku Sang Hyang Siwa kini murti. Iya, kita ana sawiji. Menawa seki loro. Limolas. Sang Hyang Ludra Murti. Iya, da Bagus Sujana natan mundur setepat. Da ja mara nyaya besik, ada minab da ben dadua, ben telu, ben 15. Nih sing ja mundur ngalawannya. Ragu. Ya. Ancan siaga priya. Inggih, titiang sayaga, Ratu. Durus, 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 mangkin wirangang, wirangang, durus. Alon-alon, Ratu, alon-alon. Alon-alon, Gusti Patih. Aduh, tuh. Lén yén suba lantas tolak. Kinaya tatas kematian. Uneng merang kala sang kegurni tetara. Arya Sena Angruwak ikang wana. Bagus Sujana begitu. Bagus Sujana ibu wé. Sangkah tumangkah kita dateng mari kadang wisman sira. Jeng. Ayo, Berawi kaya begini. Campah ja cai teka mai ka umah wakéné Dayu Berawi. Sampun pepek kadang siwa dwaraka. Apa mirip pepek san peban cainé ya? Yan dudu kita para wina. Lah enak sedok ke kadang besar. Oke. Yan mula saja-saja kesatria cai jani becentokang kawisésan. Huh? Apa, apa, apa? Natan pepek sang mangkana. Dayu Berawi punten. Dawi Berawi jai wé. Bek-bek akena karnata makana itu. Sekenan pejang kuping nyine dingahan-dingahan apa ukuran waké? Iya, tan pepek siwa dwarat. Ing ulun. Natan waniya ing ulun lumiat mrawantening wismanta. Bagus Sujana punika. Kenapa? Ayo kita makueh sojar kelawaning Dayu Berawi kaya. Bagus Sujana. Cutet da cilionan munyi. Yan tutu kita perwira. Yén mula saja cai ksatria. Pang dadiang punapa Ida Betara Kaya Bakti. Kénkén keneh ciné jani. Ya. Dayu Wirawi. Eh, Dayu Wirawi. Nangtang baya ya. Nih, nyi bi bani nangtang, bani nangtang Gusti Patih ya, eh. Lah, enak katunggil jiwa Pramanati. Nah, jani seken-sekenan banyine. Alon-alon. Lawan tu, lawan, lawan. Alon-alon, Gusti Patih. Yang takut itu. Apa lagi? Merangkit. Menati apa kita kaya bang? Wari mangke ngadeg aku maring pamasaran. Yang nini Bhagawati Asmara Nugraha. Manadiang ingulun durja. Wanyuti rupa aku mari pangastaran. Jumujug aku mari kanang kayangan melantik. Yang Betari melanting asung hari negara paling mulut. Manadiang aku. I Tanting Mas, Siwa Mas. Nyembah para watekin. Wong suku dengan. Ori mangke. Jumujug aku maring setra kanaman. Mari kanang pangastaran aku. Anu ngalakan kanang suku. Wangregapakan kanang japa mantra. Wanangun kanang tapa yoga semadi. Matemahan Sata Raja Putra. Anak Patih Raja. Kita tan weruh siapa yang kita Bhairawi. Yan tan weruh kita. Oh, iya. Rasa kita Banaspati Raja. Mai, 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 liak. Kéné saur lakar. Sakéwala. Kita tan wenang nadah japan kita sama kita. Wah, neleng aku maring sétra pepajang. Bagian katon sawaning wong maring. Bagian katon. Iya, kayu putih wali kebulan. Iya, kayu. Iya, belut. Kaget, kaget. Satu raja. Mangké, mangké, mémé urip itu. Sakyawana. Ri sampun kita urip. Lah enak ada ning urip raja. Mangké dah. Yatna, yatna kita mari masaran.